Gesare. Nyanchoka! Kiokorusera embeo. Ndoche kwairanire? Ee, nairanire. Gaki, po- pore rende, Naki? pore rende ritang'ani nkogotebia pore ase ogosirii okiondo rende, pore. Pore lakini ase nabere Oratiga bono aywo bono amakweri okiondo makoro. ah, kio nere omotang'ani gose naende eywo ne eshida yaturire. Toratiga ngesagani giachi nyigwete kera ekaga iga gekorwa gose enyomba ende ang'e ng'a gose na ekemwana gose na ekio okiondo. Oyio tari gesagane, oyio na omwana bwa okiondo, oyio na omwana bwa okiondo. Mwana bwa okiondo ntamanyeti Omonene. ng'ai ane nere nkorigia nyigwete Gose ng'a onye noboremo nobamenyete na akoira. okiondo, gose onye nobamenyete Igo bono na buna ng'a buna okiondo aromete egunia iga ng'ai omosagane oyio aye nere nkorigia. Noare omwana oria noare ekenyoro naende nere obwate mpaka etaito deed ya oboremo. Eh? Eeh! Ng'o obwatete okiondo atigere ebinto biaye? Ng'aki korwa bwogo lakini. Toratiga korwa taragenderera korwa bwane, Eh. igo Sabina, igo bono nyomba ende oywo omwana bwa Okiondo nere obwate title deed. Eeh. Ng'ai are nimonyore Ah, ore? noare aye manya aye noare lakini naende ogotete komonyora etera ase ende aye noare inche Ase nagotebia naki eke noare. nakonyora Eh, iga eh, iga iga. bono Nabo aye. omanyete Bono- ng'a nikomanya omotwe bono aye omotwe ng'o- kobu nachigwete iga, nakorora gotenena iga iga na nonye ebag inde igoro nse aria natigire, Ng'aki bono narosire gotara. okoruria agwo? Nonye tocheti na mwana iga. Ng'e? Lakini gaki naye nyanchoka. Mwana. Mbora nabo gwatometwe etinga pi ogasira na obosi. Eh, eh, naye bono obweka nonye marehemu. Obe. Igo ekero Pole, yani lakini story rende- chiche emiaka eye lakini ndio bono aye ekero kware onya kogenda konya gose gontebia okware goikia obosi, oraikie obosi nyomba omanye koenda. Tokoenda Naende igo. inche nomwana, aye omwana ng'ai are emiaka emo abere nusu. Eh, eh, bono inche tinarengereria koreta Inche mwana. naye ng'oganeria gotang'ana inche Ya, omanyete, yani- tindaba tindataka tindagania goichoria ense tiga ndare eyake amafuta. Eh, Lakini tete- nokoiyaka amafuta nakorokwo nokuya, Eh. bono nki torakore? Nyasaye tarancha lakini omwana ntonyore buna inche are omwaka oyo tori koera, omwaka oyo tori koera buya. Mopimete. Eeh. Onye roche Eng'encho rete naintwe. nang'eire nonya nokoragera iga, mwaka oyo tori koera. Ndete nkore osore egasi bono. Chara ntete emiaka ebere etato iga, ndara ndarieba. Iga aye toranyuoma. Nki bono rende, nki naende gwacha gokora rende gose oboremo Ekwende bwatira? ekwende nacha kwoyia oboremo bwaito obunywa bwaito omosagani oyo atete konya nabwo ntagete tobagane na abaiseke baminto Ng'a abo babo igo Sabina. nyomenda bweka oroche. Nere inyigwete ng'a nere otenoge nere yaani nere obwate ekenogo omoto omo ekenyoro eke ng'a nere bono otienete, ee nacha Nomanyete- twaegwa oboremo obwo na inche ng'onie oboremo obwo ngende tochie kobeka Okore ebiasara. kioni? Obe pole. Nomanyete Nyakerari ere? Naki ongotomire. Nyakerari nomomeete? Ee Nyakerari nimomaete. Ee rende Nyakerari ekwansa arigeti mpaka omogori. Tiga! Onyorire atambe bobe. Nyakerari Lakini arigeti na mpaka Nyakerari naki akorigia omogori. omogori totarakwana eng'ana eyio. Omanyete nonye nakwanete na Sabina ekero naigwete amang'ana aya, agateba ng'a nere ngocha ache kobanga ache Sabina kogamba bono, amang'ana aya. Sabina okorire esukuru agocha? Tarakora lakini eng'ana eye nyigwete amang'ana amang'ana are ekenyoro eke, Bono? naki ekantomera inche nyakobera iga iga, mo- moro mwarorire omochie oria ng'a bono kende Buya nkiana buya ki buya nairanera buya inya buna omomura gotang'ana. ataiyo, inki mokonya kobwateria oboremo naende na abaiseke? Aye Mosubwa mbwa abaibori ogore, bwaito. gose mbwa ogore, Eh. ng'a abaibori barimire, ng'ai Na okonya yare koba ng'a tichieti bono nare kobera omochie oyio ase eng'encho momura taiyo. Ah, inche Nyasaye tindochi ng'a naki moiseke- naende oche naye Ah, ah, nobwekaine lakini rende abanyakenya ekemanyererio oraogane. rinde ki inche timbabwekaini inche aro timbwekaini nonya mbochaberi. Bochaberi kwansa nere otaete aure nyomba ende etaete odidi, otagotiga, obegete ng'a oborimo obwo obokirete iga, bochaberi akomotebi inche nkorende naende nere omosereti korwa mwaye. Omanyete okende agaseriwa nyomenda, nyomenda akenda mwa bochaberi, bochaberi akamoseri, agacha mwane tokabera tokabera okionde akarasibu, nyomenda agakora ki? Ekero tata omwabo acha akagenda, inche timosereti aro korwa mwane. Bono bochaberi Bochaberi oyio oyo buna nere arochie ong'emenerie omonwe ase esimi iga. Yaani keri na ekerecha, inche nagokania iga, tobasa gotegerera amang'ana a bochaberi. Buna ogotegerera iga, mwamoire etaito riria achake korema igaa. Alafu naende oyio ore Takonyora, nyomba ende ero natebete, takonyora pi gose kare kwanza buna aba, eh. nyomba ende natebete bochaberi na omonto, abwate mpaka esanduki ya abanto. Nakomonyerera tochi gonteba ande naragotebire. Inche naragotebirie, bono aye, Nyeroche. bono aye ntumeke konyora Oratiga etaito nanyeroche. ee gose noamenyete bakoinekera amatoke ime, gose Tonto nkoboka arenge koratiga aywo, botuko. koratiga aywo inche naende nobo nimbaise gokwana naye ochie gonchora otebe nanchoka nere otebete. Naki nkonyora nyomenda. Bono, ntome, alafu ndore buna ngo convince nyomenda mpaka ang'e Tiga toende naye. Yaya, tinteti nyomenda Nyasaye, akorora. yaya, yaya, yaya. Tiga ngandora na inche amanye juu inche timomaeti na erieta anyigwete erieta anyigwete. Ekero tokwanete na Sabina ase eria akwanete igoro ya nyomenda oyo ntete na inche komorora. Tiga Nyomenda ng'onyeke na amanye. omwana, nki bono mogobishanera na omwana. Bono Oria omwana kwenda ki inche oyio nkoenda ore mokwane oboroke motebi iga abwo. naki, motebi gwachire. Yaya, aye ng'onchese ore. Kora iga, nyanchoke kora iga. Bono aye egento ogokora, okoenda ore ikaka. Ogo nabo gwachagete obogotu nonye neyanga yogochengi. Nabwate ebag nagotebia ekero nakorora iga natiga egitagati, tinosi tigotara na ebag. Oo. Eh. Bono aye egento ogokora, Esare yaya. Karai buna ndagotebi rende gekora na inche nigo omanyete ntenene na omwalimu nganyete iga iga, bakorigia nkorigia barenge omonto okorugera abana. Nere nganyete ng'igwe gose ribaga eri ndiro. Bono ngocha ka, ngocha ande mpaka iga abwo mino. Karagende aye mpaka ka, lakini nkorigia inde nyomba ndatoche nere gose ng'iche tochi komorigia, nere riere rahisi. Naki gwateba, nigo ntagete omong'ina, tari ng'a Nkore ngotome. ng'iche nere, ng'oyio nyomba ende ng'iche nere gekora nere natake gokorora sana omanyete tanya gokora, mwanya korora nomaete. Ng'iche ng'iche nere, gose ng'iche tomanye kogenda komorigia. Togocha tochie komorigia ase eng'encho, yaani enchera nere nywete, oranyore onde okong'aina ochie komotebia ng'a nachire arwe atamanyete naende nabwate title deed. Sawa, tiga aye ng'iche tomanye gochia komorigia. Nkwamini? Eh, tiga aye ng'iche tomo ng'iche alafu togende komorigia. Tingokoganyisia omwalimu. Omanyete onye na omwalimu ekeene ekeene okorigia oko oganyete, inche ntabwati ase ngochia nki ntagokonyesa. Genda ka, genda oraire nonye na ebag kaye, genda aye oraire nonye na ebag ka. Gose inche nagotebia ngocha ande saii. Omomura oyo makumba naki narwete boindi nabete omonyagitari, naende ng'ai are nware ekenyoro. Karatiga, onyiomire lakini bado onyorete omonto mware go goetanera amakori ime. Bono kero onyiomire aye natia kogokwanera. Ee, inche ninywe, inche nomokungu nki ogotigera gonkwania? Gose nomosani oye ntasomete nere. Obwate twebire, obwate ng'a ntwamaete makumba mwabwate thing in common. Eh, ekorante ing'a naki? Oo, Naki, makumba, onyomire. makumba, nabwate nyomenda, omanyete nabo orashtuke ogocha konyora nyomenda akonywa. Naende akobori, tinyweri eke nyomenda na oywo oywo omwana oywo okia noyo. Oywo ecousin eywo yago oyomo, alafu toeba iga. Naende totari sure gose na ecousin yaito. Oo, nyomenda ere na ecousin yaino, gekora na omwana bwa Okio. Ei, kianda Ah, omomura omwabo tata omino. Bono ati nyomenda nere bagokwana na Alafu, Ng'a bagokwana na alafu Makumba. Makumba, nabwate omoiseke. Bono aye okaete no- nore omoiseke, moiseke Makumba abwate, korokwa Rabera. Lakini omomura nabeire. Aye yaya, Rabera okorwa. acheche Rabera gete omobariri, okwo Rabera oyio bono abogoreti, eh, togweti morero. Yaani saii Makumba tagokorigereria. Tiga ngotebi. Alafu na omorembo, naki egento are gotwara esimi nkomoorokia. Aye igo ngotebi. Togweti, alafu tari komina gusii buna aye, ayee. Nyasae, no Aye, ati bono are abegete omorembo are omobariri gose ki? Omobari alafu abegete etuki gete, eria ya 15,000. Omanyete aye echi nchire chiemi. Chese eye ne wife material. Naende bono tiga Eye nebire ndagotebie. kwanza aye nonyomire nki okonye. Makumba anchete chigari chinke. Eyio ogontebia ng'a gose naki abogoretie iga gose akorete iga akorete iga, in time agopaseria. Kara igo bono nagotebia. Nimaete ng'ise kworoka iga aria makumba agosareka. Ndeta gose kworokire, eh? Gose tindaoroka ororo. Rabera agokobuna ng'a k k rabera agokobuna. Eh? Nonya inche nabo nkomobuna Nonya omenda. nabo nkomo Nonya omenda. Naki bono, naki okandoche iga, noroche? Aye bako- Tiga kwanza ase eng'encho ng'a Aye onye ntagete kwanza kwagosa ndarora. turiri, onye kwagosa turiri ogachia korera osoro. Tiga aye tigana na makumba rende Bono omosacha. omaete oria Kwanza nomosacha, omogaka omonene, intwe tware korwana nere. Rende omosacha ogo. Tigana na amang'ana yogochaka korengereria matongo makoro ng'a bono otaete oirane, igo bono gwacha ekenyoro kwarora ng'a tokonyara koba otabwati mosacha. Yaya igo Lakini natete gaki komorora. ense eye. Inche noche nonye kontetera bera oyio, goika ndarore makumba. Tete- Matongo tete- makoro yaani kwani buna ntomanyeti. nkoruga iga, eh, rabera Naende ngochia gwachenchirie koa report. ebirengererio gose na oyonde toingochi korigia Eh, nyomba lakini enga. nkoraruga iga buna ngwete mugari mwabo rabera iga, gose ne chiplot rora, mpaka ndamotebie. Isare bono aye Motebie mokungu omoiseke esabu ki ore. Sawa, estory eyio yaerire aa. Isare mokungu Iga. esabu ki ore kwani goika ominyoke amang'ana. Nki rende okoboera naende? Gose ogwechocha iga? Nari ntari igo, inche omanyete amang'ana ya amang'ana chisegi chisegi tirochi Sawa, nataka. sawa. Bono Bono- oroche orache goteba inche rende iga akwe ekiondoko aigwe buna omonto omokoro ochire omanyete omokoro Ah, goika okwoboa abwe. kira aye, okwoboa mokobokora omboyo iga ase aye Neri ntata titageti chimbima rabera. chinyi iga. Abanto mbari gosokia banto bakoro. Anyway, tari ara ayio. Tintageti torwanerere bono iga. Eh, naende mbogoro osarie enyomba. Yaani nami Aba- torwanerere bono iga alafu naende tiga tiga toganye vitendo tworokie orore naki. Aba, bono aye tiga aye, tiga aye nduga iga ng'ende ndigie nyomba. Bono aye okonya gokwana iga ekero kwarenge bogo obugete ng'a tinamaete gento gwakorete. Inki eki nakorete? Ebi gwatomete kwaratomete osoro. Ai, nka minto Saye nkorete Inche yaani saint. tinteneneti mwa na mosacha iga, minto mpaka naende osoro agacha kong'oikoria. Yaya nere ntatageti kobogecha naende ngonchisure ase nyomenda. Ngeche aye sayi orore. Chirabera, rabera gose naki gose naki. Aye genda, Nki ota- genda aye, kwanza omwalimu oyio oyio gocha genda aye, nkoko nkogotebia inde. Ngocha ande Koganya geita? gocha, eh genda gochia geita aye nka gose genda ka, ngocha ande. Genda aye. Lakini tong'aini. Eh, Eh? Sawa, sawa. Nyasaye. Sawa bono. Na makumba makumba makumba. Nyagaita title deed eywo tonyebwate toreme. Mwalimu oyo nere ong'o?